Li banqê li me digerin. Tu bibîne ez ê anha li ber çavê te çi bînim serê wan. Tu amadê? Alo! Alo, Gökhan Bey'le mi görüşüyorum? Erê erê Kerem ke. Ee, Gökhan Bey'le görüşecektim, Kerem Bey'le değil. Herê xanimê min got ez im Kerem ke Kerem ke. Ee, efendim, güvenliğiniz gereği görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Lütfen Türkçe konuşunuz. Yanê di vir de min tehdît dike ha. Xanimê! Bi şeref û min perçe jî bikin ez zimanê we naaxivîm. Kurdî Kurdî! Efendim, e, anlayamadım. Min got Kerem ke xanimê ez te guhdar im Kerem ke lê. Efendim, sesimi alabiliyor musunuz? Erê dengê te xweş tê canekê min got bêje bêje Kerem ke. Efendim, siz Güneydoğulu vatandaşlarımız için de çok cazip kampanyalarımız var. Fakat lütfen bilinen bir dil tercih ediniz. Hey mala min ê hey mala min ê karê we dikeve ser me hûn dikarin xwe bigihînin me. Lê gava dor hat zimanê me hûn zimanê me hîn nabin. Canekê bi şeref em zimanê te neaxivîm hîn bibe wîna li min bigere. Kurdî Kurdî. Efendim, e, kartınızı evinize gönderebilmem için onayınız gerekiyor. Lütfen evet deyiniz. Heyla wele Evet. heyla ez bimirim. Şşş Cudî. Siparişler geldi. Efendim çok derinden bir evet Kerem aldım. Efendim, Kerem. Tekrarlayabilir misiniz lütfen? Evet ama siz sipariş... Efendim orada sanırım çok gürültülü bir ortamdasınız. Lütfen sessiz bir yere geçip tekrar edebilir misiniz? Xanimê min Evet, got ben yekî cidî. Law an ez yek kuş me dixanê de nînim. Hiş be law. Hiş be min guhê pêvê kar neyne. Ha, kereke canekê em te guhdarê kereke. Aa, efendim gerçekten anlamıyorum. Lütfen bilinen bir dili kullanınız. Erê mala min ê mala min ê zimanê we ziman e yê me ne ziman e he. Heyla bi Xwedê min ez neaxivîm. He. Tu here xanimê tu kingê zimanê me hîn bû li me bigere. Deha dê oxir be ji te re. Şîva te pirxur be, kevçiyê te qul be. Bigire aha aha aha. Te dî min çi anî serê wê he?